Grammatica Latina in Dialogum Redacta. Quominus. Magister. Quid significat Quominus, Cornelii? Cornelius. Significat ut eo minus, ut non, et coniungitur cum verbis impediendi et resistendi, impedio, prohibeo, deterreo, obsto, non recuso, resisto, intercedo, repugno, etc. Ut supra demonstravimus, ea demuerba pro quominus etiam ne recipiunt. Quintus Curtius. Deterrere eum voluit epistola, quominus medicamentum biberet. Nepos. Non quae nortis custode imposuit, ne quis impediretur quominus fructibus, quibus quisque vellet, frueretur. Cicero. Senectus non impedit quominus literarum studiat eneamus, usque ad ultimum tempus senectutis. Idem. Rebus terrenis multa externa quominus perficiantur possunt obsistere. Nepos. Epam in ondas non recusavit quominus legis poenam subiret. Cicero. Potuisti prohibere quominus firet. Plinius Minor. Scio quae tibi causa furit impedimento quominus venires? Cicero. Intercludor dolore quominus a te plura scribam. Idem. Non deterret sapientem mors quominus in omne tempus rei publicae suisque consulat. Nepos. Atticus, quam diu Athenis adfuit, ne quasibi statua poneretur restitit, absens prohibere non potuit. Cicero. Impedio regomet ne de solae miseria plura dica. Idem. Sententiam ne dicret recusavit. Magister. Qua ultimur conjunctione cum verba impediendi conjuncta sunt cum negatione? Cornelius. Ah, ultimur quin, post non impedio tamen, non prohibio, non intercedo, non interdico, semper fere quominus. Nepos. Non Roma norum vires obstiterunt Hannibali, qui nipsan caperet urbem Roma, sed domestica emulatio et invidia. Cicero. Non possumus, qui in alia nobis dissentiant, recusare. Tacitus. Germani retineri non poterant, quin in Romanos tela conjicerent. Magister. Quando infinitivo uti licet post impedio, prohibio, deterreo, recuso? Cornelius. Cum subjectum sententiae conjunctae continetur subjecto vel objecto sententiae absolutae, verbi gratia, Cicero. Parentes prohibentur adirad filios, prohibentur libri suis civum vestitumque ferre. Idem. Frater meus ad omnia pericula princepsesse recusavit. Idem. Nefarias verris libidines commemorare pudore deterreor. Magister. Quid significat per me stat vel fit quominus? Cornelius. Stare vel firi per aliquem anglice significat to be due to one, be chargeable or owing to one, to be one's fault that... Verbi gratia. Caesar. Caesar ubi cognovit per affranium stare, quominus proilio dimica retur. Idem. Graviter eam rentulerunt, quod stetisse per trebonium, quominus oppido potirentur videbatur. Non per me stetit, ut. Idem est, quod non meo vitio factumst, ut. Magister. Restat quin.